Flot che voja dalla partida è sono scena e dots daja ün pain Hollywood il Minisguard. Ma il prüm pro ün spectacul da quist'eivna. Forza es ed es stat sü immez la not per verer la glüna. Bella ella adüna, ma uschè speciala sco in lündersdi a bunura ella fich d'inrar. Che es capità? La sumbriva da la terra ha soglià la glüna e pervi da la sumbriva pareva la glüna per var duas uras tuot cotschna. Wow, che bellezza! Ma quest ci ha mancantà, quest han spettar amo ün mumaint. Pür in 18 ons as poi darcheu la glüna cotschna ed uschè dastrusch a la terra. Ma vavet vus savü che non pudessa gnanca viver sainza la glüna? È sche la glina ei 380 kilometers naven da nus, sch'ins mass cugl auto, duvrassens in miez onn per quei viadi, ed è, sch'ella ei quatter ga pli pintga che la tiara, senza la glina mass nuot tier nus. Denter quellas duas dat ei numnadamein ina forza, la gravitaziun che tegn ellas ensemen. La tiara fa piruettas, mintga di ina, pia mintga 24 uras va ella inaga entuorn sesezza. La gravitaziun che dat denter la glina e la tiara fa enzatgei fetg impurtont. Quella forza freina la tiara. Senza la glina dessi buc quei frein e la tiara fagess sias piruettas treis gadas pli spert. Lu vess mintga di mo otg uras, in di dad otg uras empau cuort. E sche la tiara fagess sias piruettas en aschin tempo, lu dessi tier nus ferms vents, vents aunc pli ferms ch'orcans. Cun in gi da mo otg uras e ferms vents fussi buc ideal da viver, mo i vegn aunc mender. La tiara ei sc'ina perla, ina perla che stat empau uiersch. Quei ei pervia dalla forza dalla glina. Senza glina negina forza, alla tiara fuss buc pli stabila e mass via neu, e quei vess grondas influenzas sillas temperaturas. Senza la glina vessen nus la stad temperaturas da 60 grads Celsius, il dobel da quei che nus vein ussa, caliras. Il sulegl mass buc da rendiu, pia dessi buc notg. Egl unviern ferdaglias cun minus 50 grads Celsius e fuss adina stgir. Viver aschia buc pusseivel ni per plontas, ni per animals, ni per carstgauns. E lu naturalmein aunc la mar bassa e la mar aulta. Entras las forzas dalla glina va l'aua dalla mar sin ina vart e lu puspei sin tschella vart. Senza la forza dalla glina mass quei equiliber a piarder ed es plinaga ina gronda onda sur las rivas. Senza glina ina catastrofa per carstgauns, animals e plontas. Mo enzacu cala l'influenza dalla glina. Ella stat numnadamein buc eri. Mintg'onn va ella quatter centimeters naven dalla tiara. Tuna da pauc, mo cul temps eis ella schi lunsch naven che quella forza svanescha e la tiara ha quei caos. Mo negina tema, quei vegn pér a schabegiar en ina milliarda onns. Quist'eivna han masterants chattà tuottafat insolit in ün büro in Belgia. Els han sgattà davent vettas ad üna paraid, üna davo tschella. Sülla tschingiavla vetta han els chattà comics. Qua non eran simplamaing X-comics. Quests tschinch artists chi han dissegnà qua sun hoz-in-di stars da comic in Belgia. E da quel temp, avant circa 60 ons, cur cha ningün nu cugnuoscheva mo ad es, han els simplamaing dissegnà là lur sböz. Bain cool, ne? E sa eir far art. Oh, quai es bain art. Forsa san las scolaras ed ils scolars da la terza e quarta classa d'Ardez che cha art es. Els han nempe quist'eivna fat land art, voul dir crear alch culla roba chi's chatta illa natüra. Ina lecziun da scola saeva jeu aschia. Denton ein ils scolars d'Ardez buc semplamein cheu a Lavin spegl en per far turmagls, ei han survegniu in pensum concret: far art. Matteo declara nus co el e sia gruppa schligian quei pensum. Hi, also no vain tscherchà quist lain uossas. Do vaina qua miss nan e lura vaina ün pa impli las foudas cun quista terra. E hai lura appunto cul zucchetti vaina chattà. Also no vain tut ün lain, vain miss aint qua aint il nas, vain fat üna bocca e quia co'ls craps da brümblas. E lura vaina qui amo miss uschè dad ün fastüt uschè co hai quist qua. vain miss sü co chavès e hai. A num ha l'ovra d'arts da Matteo e ses collegs il Zucchettini. A grad dasperas ves'ins in'ovra da treis dunnas, igl object d'art cun num Tuor da bestias. Pervi da che nu vain qua fat fouras, che las bestias pon ir aint uschè a dormir. Ad ils legums e dalla tuor tier tut tgei auter. Nanas e sia gruppa construeschan tgei plitost in tec tecnic. Mo no vain fat là uschè üna tuor eir. Uschè vaina fat nan, qua stains uschè cun crappa. Io stuogliain ün pa cun siblun e ün pêr craps laschain liber e pulin also hai ne pulin. Hai schi stuogliain là amo, also insè stuogliaina circa tuots e circa quella là stess esser sco üna locomotiva circa. Ils artists e las artistas dalla tiarza e quarta classa d'Ardez dattan tut per midar la riva digl En en ina galleria d'art. Denton, tgei ei quei insomma art? Co? Tgei es art? Par or da roba che nus chattain en la natüra. Alch bel. Chi's fa bel e chi's disegna e fa roba chi's plascha. Carmen, che vuol dir art Art. Art forma forsa ussa l'endart ina fuorma chi's va or illa natüra e's fa cun quai chi's chatta. Aha. Carmen Cotti ei la practicanta alla scola d'Ardez. Il project da land art cun scolars che speglien è in'idea che ella ha giu per sia lavur da diplom. Sculpturas oder rauba che scolars e las scolaras anflan ella natira, art ch'ins sa buc prender vid ina preit, ch'ins sa buc prender cun, che vegn buc vendiu per milliuns, semplamein lavurs spontanas ch'ils artists dalla tiarza a quarta classa han fatg. Art es forsa simplamaing eir crear alch ed i nu dependa propa che e scha quai es uossa bel o na. Eu n'ha bain amo impromiss alch a vo. Ün pa Hollywood aint il Minisguard. Ils novs stars del film Uorsin sun güst uossa sül tapet cotschen davant il kino Apollo a Cuoira. Hoz vegn il film muossà per la prüma jada aint il kino. Oz ei lur grond gi. Els ein ils stars sil teppi tgietschen, empau Hollywood da Cuera. Tuts selegran da veser il niev film digl Uorsin. Mo saveis tgei? Els treis han schon astgau mirar quei film. Avon duas jamnas el medem kino. Per l'emprema ga vesan els sesez silla gronda teila e Laurin, la Julia ed il Jonas spetgan vess sill'entschatta dil film. Ab die Post! Sta cul Segner. Aschia vesi jeu el film ed aschia vesevi jeu davos las culissas. E miez onn ei vegniu filmau ell'Engiadina e cunzun pils affons sil set dil film eisi stau in stregn temps. Es war interessant gewesen. Es hat Spass gemacht. Und ja, ich habe halt viel gelernt. Ja, es war schon ein bisschen anstrengend, gewesen, weil wir bei minus 16 Grad haben müssen am Abend um 10, 11 noch müssen drehen. Ina rolla principala ha el Laurin. El gioga gl'inimitg digl Uorsin, el Roman. Der Roman ist nicht gerade mein Freund. Und auch nicht von meinem Geissli, Zila. Nus vein visitau il Lumpazia d'Andeer. Cheu en scola ei Laurin in pulit, el seglia buc pels puls entuorn. Giugar il roman seigi buc stau schi sempel. I ha halt ün po grev sto, scha ün po lumpazi da far. Che era da grev da quai? I halt scha ja betg adina rir, e quai halt schon, weil jau ri viel. En quella scena ch'jeu astgel rir, silmeins all'entschatta. Roman, komm, hilf mir! Da schwimmt Geld! Ich kann nicht schwimmen! Ich bin wasserschüch! Anavos ad Andeer, nua ch'el astga puspei rir. E buc mo esser serius ei stau grev per el. Che là in camera là lura quel sto einfach sto einfach far also natürlich musst sein. E naturalmein che nus lein uss saver co ch'el film plai als treis acturs. Da, geht deine kalten Ohren, du Schneeschmöcker und Tierbändiger. Hey! Ich bin zufrieden mit mir. Ja. Ich finde den Film schön und ja. Einfach bial. Anavos il teppi tgietschen, nua ch'els ein oz els stars. E sche era vus less mirar co ei han giugau, naven dad uss vegn il film muassaus a Cuera e naven dals 15 d'october ell'entira Svizra. So, è sto Siros un schnammancaint amo la premiera ed ella es jo ün autogram. Prossima eivna es lura el indarcheu qua per vo. Tschüss insembel!